abasaye kurwase wodi ya Bosot Sengera nigo bayiro basemya iguru chinchera chingiye cyo komenya nabo gwekine kebogima abasaye abo barositugwe kurwase chinsemo awo imeye wodi yo rekwe ko basemya no monjirya uyo naendo kurye kerokyo bwe musiye wodi yo maske Jared Nyameri nigo basabiro gwetanga kurwase botomeki ba mulyogo yogo tindya nabo go gutanjira no gutumekwa nabana siasa chinchera kitabwanira team Rieta nenguru ku Jared Onuonga Nyameri kuruitare nimbwate eganga yokubori oborai bwa Bosot Sengera nakina barangiri buna abasaye kubateinga kimwatumikira bobe nabana siasa ekine chingaki mubwenerete boniga wetanga kurwasa amang'ana amabe yogotumika bobe tega kosemania kotebererania na kumanya nangi togokora iri tokonye egwodi yaito ya Bosot Sengera okwana nabararia magega yo korwa baseme go chiasa basaya bobwetane titimya ibere nigo monchero yo naendo ro monyakonda ayane kebuna nigare negangenene yo kobasira basaye ryo bakine buya bamanyete obonchereria abasaye Bosot Sengera nande mumanyete kero kwanyorira akabarwaka abutari omoerio nandu ibange ororenga kyokubeka saidi aso ende ilioche gwekonya ochigukonyana na abaibuli bago nensemo y'abasaye abo nigo yorokyo mogokobo gochia sobo semi bobaegwa nabo gogote babuna nigo barache kobokorera emeremo twanyolire parent figure uyogo chikuburo borai bwa Bosot Sengera ward kora ebintu atotebire nebintu omweboro gara gotebi tare politician era gotai so unantu youths we are ready nande twebekiramo asogo chenjo borai bwa serikali kwenseito kiyo mwesimiwa twagokire mono esoko turangeri gochaka iga nande twabeire no mogoko monne advice watoire na intundo tete to twebeka mo na abantu ba Bosot Sengera tobe no moyo yomo nonya naboni babeko bulito bwabo ase okomwakero yo kabero mwasiri bobolendi bwemensi ya Kenya maske Dr. Fred Matiang'i koko abwase bate babuna obokorere bwa yekera arenge yase chiwizara ao nigo bwarenge obuyakegema Gurario burai etotete kubo change anda basaye twatera one time tera tobwata no komo pakengori Daktari Fred Okengo Matiang'i ase igo nigo basaba basaye bonsi kubwate bibande nabo go kwelike buna bakichikura ekiagera ayinere enchira yoka era bakonye ko bachora abaraya baya ate ebibande asobonge einere point number 1 kiagara no anja Jared tokumwakire kuronya tobwatiki ekebande basi mutu are kebande boni ga IPC nere in place ntoje tujaga gukora registration abana ba minto abakasa abanene bari mwekire emyaka na abaibuli baito bonsi pia sobonge bagende babwate chikadi chiechukura bono nigo yatigire ko babuya kegima asaba saye kurwa chinsemo ao kwego bosemya igoro ye chinchera chingiye cyo komenya inko reporter ya Nsoko TV kurwa gase county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge.